2001 krizini yaşadığınızda kaç yaşınızdaydınız? Ben o zamanlar tüm hayallerini 15 metrekarelik ufacık bir bilgisayar dükkanına sığdırmış bir gençtim. Bir gecede döviz %200 fırladığında hissettiğim şey sadece para kaybı değildi. Bu durum resmen bir gelecek gaspıydı. Psikolojide buna öğrenilmiş çaresizlik deniyor. Yani ne kadar çalışırsan çalış, dışarıdaki devasa bir gücün emeğini bir saniyede sıfırlayabileceğini görmek insanı ruhsal bir felce uğratıyor. Bugünün gençleri gelecek kaygısı yaşadığında onları çok iyi anlıyorum. Çünkü o zamanlar ben de aynı karanlıktaydım. Ancak o karanlık benim için bir son olmadı. Aksine oradan çıkmamı sağlayan bir kaçış rotasına dönüştü. Eğer o gün küçük dükkanım batmasaydı belki bugün hala aynı mahallede sıradan bir bilgisayarcı olacaktım. Unutmayın dostlar, bazen en büyük felaketler hayatımızdaki en büyük özgürleşmenin kapısını açabilir. O sabah dükkanın kepengini açtığımda havadaki o ağır kokuyu hiç unutamıyorum. Çevre esnafların haykırışları arasında masanın üzerinde duran hesap makinesini her bastığımda rakamlar sanki üzerime doğru geliyordu. Sivas gibi küçük bir şehirde gencecik esnafsanız iflas etmek sadece para kaybetmek anlamına gelmez. Bu durum itibarınızı, geleceğinizi ve en önemlisi özgüveninizi de beraberinde götürür. İnsanlar yanınızdan geçerken size acıyarak bakmaya başlar. O bakışlar cüzdanınızdaki boşluktan çok daha fazla can yakar. O dönem Sivas'ın dar sokaklarında yürürken sanki üzerinde görünmez bir kaybeden etiketiyle geziyordum. Esnaf komşuların dükkanlarının önünden geçerken başımı yere eğdiğimi, sanki o krizin suçlusu benmişim gibi utanç duyduğumu dün gibi hatırlarım. Bilgisayar parçaları satıyordum ve hepsi dolara endeksliydi. Akşam 10 liraya sattığım parçayı sabah 30 liraya yerine koyamadığımı gördüğümde aslında sistemin bizi nasıl öğüttüğünü ilk kez o yaşta anladım. Bir gencin en büyük sermayesi paradan ziyade umududur. O gün benim umudumu o ufacık dükkanın tavanına astılar. Ama o tavanın altında boğulmak yerine duvarları yıkıp geçmeye de o an karar verdim. Tüm bu belirsizlik ortamında en doğru kararı askere gitmek olduğuna karar verip yola koyuldum. Askerlik bittikten sonra Sivas'tan çıkmaya karar verdiğimde yanımda rahmetli babamın Almanya'dan getirdiği eski Nikon F4 fotoğraf makinesi vardı. O makine benim için sadece bir fotoğraf makinesi değil, bilinmezliğe açılan bir anahtardı. İstanbul'a moda fotoğrafçısı olma hayaliyle gittiğimde cebimde sadece birkaç günlük yemek parası ve sonsuz bir inat vardı. Başta birçok kişi benimle dalga geçti. Sivas'tan çıkıp moda fotoğrafçısı olacağıma kimse inanmıyordu. Haklılardı belki. Gerçeklikten uzaktım ama büyük hayalleri olan birinin o an gerçekliğe ihtiyacı yoktur dostlar. En alt seviyeden başladım. Çok aç kaldığım ve geceleri stüdyonun koltuklarında uyuduğum zamanlar oldu. Ama bir gün bile vazgeçmedim. Sadece bir yıl gibi kısa sürede kendimi moda dergilerinin setlerinde buldum. Türkiye'nin tanıdığı ünlü isimleri fotoğraflamaya başlamıştım bile. Aslında dışarıdan bakıldığında başarmıştım. Ama içimde bir yerlerde hala bir huzursuzluk vardı. 2008 yılına geldiğimizde ülke ekonomisi şu ana göre daha iyi bir durumdaydı. Fakat ben o 2001 travmasını bir türlü unutamamıştım. Enflasyonun ayak seslerini ve gelecek kaygısını en derinden hissediyordum. İşte o an pırıltılı stüdyoları bıraktım ve yeni rotalara yelken açtım. Çünkü biliyordum ki yerinde sayanlar fırtına koptuğunda ilk devrilenler olur. Rotayı Mısır'a kırdım ve orada tam 7 yıl yaşadım. İşlerim büyüdü, hatta Fas'ta yeni yatırımların eşiğine geldim. Ama sonra o masum insanların çığlığı yükseldi. Ekmek, özgürlük ve sosyal adalet. Mısır'da ilk 3 yılımda işlerim gayet iyiydi aslında. Ama Arap Baharı Mısır'a geldiğinde masum insanların çektiği o büyük acılara şahit oldum. Mısır bana şunu öğretti. Hiçbir finansal yatırım insanın ruhundaki o özgürlük ve adalet duygusundan daha kıymetli değildir. Orada tüm yatırımımı kaybetmiş olabilirim ama zihnimdeki sınırları sonsuza dek yıktım. Çünkü gerçek servet cebinizdeki değil, kriz anında sergilediğiniz cesaretinizdir dostlar. Mısır'da geçen o 7 yıl benim için bir ömür gibiydi. Hurghada'nın deniz kokusundan Kahire'nin bitmek bilmeyen korna seslerine kadar her şey hafızama kazındı. Devrimden sonra askeri darbe olduğunda her şeyin bir anda nasıl durabildiğine tanık oldum. Dükkanlar kapandı, internet kesildi ama tanklar sokaklara indiğinde fotoğraf makinesinin arkasına saklanamayacağımı artık o an anladım. İnsanların ekmek diye haykırırken yüzlerinde oluşan o damar çatlamasını gördüğümde paranın ne kadar geçici bir güç olduğunu anladım. Dün konuştuğum iş ortaklarım ertesi gün telefonlarımı açmıyordu. Bir sabah uyandığınızda tüm iş bağlantılarınızın ve gelecek planlarınızın askeri darbe dalgasının altında kaldığını görmek çok sarsıcıydı. O 7 yıl boyunca Arap kültürünün hem misafirperverliğini hem de sertliğini bizzat yaşadım. Ama her şeye rağmen Mısır benim karakterimin piştiği yer oldu. Korkuyla nasıl başa çıkılacağını orada öğrendim. Bir sonraki durağım olan Rusya'ya giderken artık hiçbir şeyin göründüğü gibi kalmayacağını çok iyi biliyordum. Sonunda Mısır'dan ayrılmaya karar verdiğimde Rusya'daki bir fotoğrafçı arkadaşımın davetiyle onun stüdyosuna ortak olmaya karar verdim. İlk başlarda işler gayet iyi gidiyordu ama sonra o meşhur lanet yine kapımı çaldı. Bu kez 2015 Türkiye-Rusya uçak krizi patlak verdi.
Sizinle hiç ilgisi olmayan bir siyasi karar hayatınızı bir gecede sıfırlayabilir mi? Ben sadece sıradan işini yapan bir fotoğrafçıyken bir sabah uyandığımda pasaportumun rengi yüzünden istenmeyen adam ilan edildim. Uluslararası ilişkide buna siyasi sıçrama etkisi denir. Devletler arası gerginliklerin faturası hiçbir suçu olmayan sivillere kesilir. Zaten akabinde polisler stüdyoya gelip ortağıma baskı yapmaya başladığında oradan gitmem gerektiğini anlamıştım. Bir yere ait olmak sadece oraya yerleşmekle mümkün olmuyor maalesef dostlar. O yerin sizi kabul etmesi de çok önemli. Moskova'nın o dondurucu soğuğunda bir sabah stüdyoya giderken metrodaki insanların bakışlarının nasıl değiştiğini fark ettim. Haber bültenleri 24 saat boyunca Türkiye'den bahsediyordu. Ama bu sefer dostça değildi. Ortağım Rus'tu. Aslında aramızdan su sızmazdı. Ama o gün stüdyonun kapısında polisleri görünce onun gözlerindeki o mahcubiyeti fark ettim. Selman diyordu bakışları. Kardeşim artık burada birlikte çalışamayız. Rusya maceram bana şunu gösterdi. Bireysel başarılarınız içinde bulunduğunuz ülkenin siyasi dengelerinden daha büyük değildir. Eğer temel sağlam değilse binanız ne kadar sağlam olursa olsun ilk sarsıntıda yıkılır. Karadağ'a giden ilk uçağa bindiğimde arkama bile bakmadım. Sadece bir sonraki felaketin ne zaman olacağını merak ederek yoluma devam ettim. Başıma gelen bunca olaydan sonra Karadağ'daki arkadaşlarım bana hatta bir lakap bile takmıştı. Bahtsız Bedevi Selman. Rusya'dan ayrıldıktan sonra tam 6 farklı ülkede araştırma yaptım ve sonunda Karadağ'a yerleşmeye karar verdim. Ancak Karadağ, influencer tayfasının vizesiz cennet pazarlamasıyla bir anda tam bir cehenneme döndü. Sakin bir hayat beklerken büyük bir kargaşanın ortasında kaldım. Eğer bir yerde influencerlar burası cennet diye bağırmaya başlarsa aslında o cennetin sonu gelmiş demektir dostlar. Karadağ pazarlanmaya başladıktan sonra ülke nüfusu kadar Türkiye'den insan oraya akın etti. Bu durum büyük bir hayat pahalılığını ve suç oranlarındaki artışı beraberinde getirdi. En acısı da yerel halkın bize olan bakışının değişmesiydi. Bir zamanlar bize komşu diyen insanlar artık bizlerle iş yapmak istemiyordu. Örtülü bir dışlama başladı. Sosyolojide buna kent soylulaştırması ve onun yarattığı kültürel çatışma deniyor. Budva'nın o dar sokaklarında yürürken her kafede bir Türk girişimci görmeye başladığımda ilk başta ne güzel memlekettim gelmiş diyorsunuz. Ama sonra o gelenlerin çoğunun aslında Karadağ tanımaya değil, sadece bir vize kapısı olarak kullanmaya çalıştığını görüyorsunuz. Yerel halkın tepkisini zaten bu sırada bizzat yaşadım. Girdiğim ortamlarda artık siz geldiniz, kiralarımız arttı, huzurumuz kaçtı gibi kelimeler söylüyorlardı. Ben oraya seyyah olarak gitmiştim ama bir anda istilacı muamelesi görmeye başlamıştım. Bir sisteme göbekten bağlı kalmak, o sistemin çöküşüyle beraber yok olmak demekti. Bu kaosu gördüğüm an yeni bir karar verdim. Madem ben bağımsız bir bedeviyim, o zaman yazar Nassim Taleb'in anti-kırılganlık stratejisini uygulayıp aynı anda iki farklı ülkede hayat kuracaktım. Karadağ'ın o dar alan atmosferinden çıkıp dünyanın iki ayrı ucuna, Tayland'ın kalabalığına ve Finlandiya'nın düzenine aynı anda kanca atmaya karar verdim. Tayland ve Finlandiya maceralarım aslında böyle başladı. Pandemi patlak vermeden hemen önce Finlandiya'da evlenmiştim. Hayatımın en büyük sınavını verirken bu sefer yanımda sadece bir pasaport değil, aynı zamanda ailem de vardı. Bir kriz anında sizi sadece devletin sistemi mi kurtarır yoksa sevdiğiniz insanın desteği mi? Pandemide Tayland'ın sert kuralları beni yine sistemin dışına itip istenmeyen adam ilan ederken Finlandiya demokratik yapısıyla bana nefes alma şansı tanıdı. Şirketim yeni olduğu için aslında yardımlardan çok da fazla faydalanamamıştım. Ama asıl destek bambaşka bir yerden geldi. Bugün hala Finlandiya'da yaşıyorsam bu sadece sosyal sistem sayesinde değil, eşim ve şu an 5 yaşında olan kızımızla kurduğumuz o güçlü bağ sayesindedir dostlar. Kızımın gözlerindeki o güven duygusu çektiğim tüm acıların ödülü oldu. Finlandiya'nın o uzun ve karanlık kış gecelerini bilir misiniz? Güneşin günlerce yüzünü göstermediği, her yerin bembeyaz bir örtüyle kaplandığı o sessizliği. Eskiden bu sessizlik beni korkuturdu, yeni bir kriz geliyor diye endişe ederdim. Ama bir gün akşam eve geldiğimde dışarıda fırtına koparken içeride kızımın oyuncaklarıyla oynadığını, eşimin ise bana o güven veren gülümsemesiyle baktığını gördüm. Ve o an anladım ki 18 yıl boyunca aradığım o istikrar meğer bir ülke değil, o evin içindeki huzurmuş. Gittiğim her yere beraberimde kaos götürme gibi bir huyum var. Şimdi dünyanın en huzurlu ülkesi Finlandiya'dayım. Ama içimde hala bir korku var. Sınır komşumuz Rusya ile bir kriz çıkmazsa bu benim için yeni bir rekor olacak. Artık çoluk çocuğa karıştım ve istediğim sadece birazcık huzur. Bu hikaye aslında konfor alanından çıkmaya korkan herkesin hikayesidir dostlar. 2001 krizinde Sivas'ta hayalleri yıkılan o çocuktan bugün Finlandiya'da ailesiyle huzuru bulan bu adama kadar çok yol kat ettim. Seyyahlığım sabretmeyi bilmediğim için değil, aksine her zorluğa rağmen keşfetmeyi ve özgürlüğü her şeyin önünde tuttuğum içindi. Çevremdekiler bana bahtsız bedevi diyorlar. Ama ben kendimi aksine çok şanslı hissediyorum. Çünkü bir insanın yaşayabileceği onlarca farklı hayatı tek bir ömre sığdırmayı başardım. Belki şu an bu videoyu izlerken senin aslında imkanların vardı Selman, ben yapamam diyorsun.
Kardeşim, benim imkanım babamdan kalan o eski Nikon makine ve Sivas'tan aldığım o inattı. İmkan yaratılmaz, imkanlar arandığında yolda bulduklarındır. Ben her gittiğim ülkede sıfırdan başladım. Her seferinde dilini, kültürünü bilmediğim sofralara oturdum. Dünyanın ne kadar büyük olduğunu aslında kendi dünyanızın ne kadar küçük olduğunu anladığınızda fark ediyorsunuz. Şimdi size şu soruyu soruyorum. Sizi gerçekten ne durduruyor? Ekonomik krizler mi yoksa sadece zihninizdeki o görünmez korku duvarları mı? Peki senin hayatını değiştirecek o ilk adımın ne olacak? Önüne çıkan engellere rağmen yola devam edenlerden misin? Yoksa en güvenli liman kendi mahallen diyenlerden misin? Yorumlarda buluşalım. Bu videoyu hayatında mahallesinden dışarı adım atmamış, dünyayı sadece televizyondan izleyen o kadim dostuna gönder. Kanala abone olarak bana destek ol. Dünyanın neresinde olursanız olun, içinizdeki o seyyah ruhunu asla kaybetmeyin dostlar. Yeni rotalarda ve farklı bakış açılarında görüşmek üzere. Bağkur ve kaşif kalın.